How to gain and sustain victory. Dito tayo Philippians chapter 4. Okay? Philippians chapter 4. Kat makita tayo kakabsat ti sumagmamanong inak-ishare kada kay ti 5. Kakabsat ayan nga powerful truths. Powerful truths. Amom de gite aguso itagat ano dati ko na dati Vita Plus idin Pastor Charwin manong powerful element. 5 powerful herbs. 5 powerful herbs kunada, 5 in 1. Dapat di kita ikot kapen nga 12 in 1. 12 powerful herbs kunada. Nga di gitoy kano ket dakkel iti maaramidan na iti panang pasalun at tibagi. Ket idi ket 3 in 1 lang kape, creamer, asukar. Tataket 12 powerful herbs kunada dito dino. So napintas di jay nga mangpapigsa iti bagi. Ngem digiti kakabsat ket powerful truths. Nga mangted kada tayo tinatebker nga panunot. Man nakaawat nga panunot, natakneng nga panunot. Tapnon ti kasta uray ti bagi agkapoy no daduma. Digiti ti kabusor umay na tayo opreso no daduma. Ngem ti panunot tayo ket kaya nakakabsat nga iwaksi ken iwalin digito. Dete kasla no kumaaglangoy kagat uray sa batom deta ayos na kakabsat kat awan ti kwa kayang-kaya. Dagam nga agbabike ti struggle mi kat dede ko nada nga ahon, amoyt ahon. Dete sangat. Kasta nakalaklakat sumangat no magbagnagang no agbike ka nga sumangat kakabsat kat permi nga agpuwer sa amin. Iso nga day schedule ko nga twice a week sang-sangat mo digiti ko amin no kwa ti pag-exercisean mi. Aya ket masapol nga da usto nga panagangas mo, pusto pa nagpidal mo, mindset, kasjay. So, powerful truths. Number 1 kakabsat, isurat tayo dito outline. How to gain and sustain victory, abide in the Lord. Abide in the Lord. Given dito, agpaiso dito kakabsat. Abide in the Lord. Amoyo, digiti panubok ti panagbiag ket isuda ti manglukay, DJ JJ panagkaput tayo ti Apo. Ngem anat aramidon tayo, deti binasa tayo di Psalms 108 sa itatay, my heart is fixed. My heart is fixed. Di ba? Kaya nga sa uno na i-fix kakabsat, awan kumat makagunay. Chapter 4 verse 1. Chapter 4 verse 1. Gapuna kakabsat ko napateg ngay ayatek, ken ililiwek, ragsak ko ken balangat ko, agtalinaed kayo nga rod iti Apo, da kayo anapateg unay ngay ayatek. So, permiti pa nangi gunam-gunam na, tay ayaten na unay ida. Nugayam dati nga naganak, kasti puso ni Apostol Pablo, noy ayaten tay, digiti anak tayo, daytoy mo ti pagunam-gunam te kadakwada, agtalinaed kayo iti Apo. Tell that to everyone you love. Everyone you love. No, ayatem ti asawam, ayatem ti anak mo. Dagiti kakabsat ti Apo, if you love them, tell this word to them. Agtalinaed ka iti Apo. Ulitin. Gapuna kakabsat ko anapateg ngay ayatek. Di ba? Beloved brethren ko na. Napateg ngay ayatek. Ken iliwek. Ragsak ko ken balangat ko. Anak ko na, agtalinaed kayo nga rod iti Apo. Yeah. So, abide in the Lord. Anada digiti ba nagtibiyag yo kakabsat nga mang pakapoy kada kay no daduma. Laket jak amon tay siguro ibagbagalatan na yang amsog batan telata di panunot tayon. Amu tayo di jaya. Anya da digiti banag nga medyo mang pakapoy kengka ti pamatim no daduma. Anya mo digiti banag nga makasulisog ti panunot mo nga ma-set aside mo ti Apo. So identify yam day jay. Kasi hamo maaramid dayto yung agtalinad ti Apo, no dim identifyan, di kiti banag nga masapul nga adresam. No duma ket baka ti makailapod ken kagat no kuman yang people ket cellphone. So adresa man no cellphone, no mga adik kat cellphone. Amen? Imbagta ni Brother Carlo ket masurutan nanti umayen ayan. At imbes nga iso ti mang bingwit ti ikan mo ti nang bingwit king kuana nga kalsad. Di baka umay ti Merkules idin maladaw pa yan. Sa laso mang putan no closing prayer.
At the prayer meeting nga mabain na sumuragan ta closing prayer mo, hindi sumuragan kakabsat. At dayjay, siyempre, di trabaho na, maawatan tayo kung na tayong, there comes a point in your life nga no, iso dayjay ti makaiga po nga talaga nga, dayjay pa nagtalinood mo ti apo kat hangka satisfied, addressam dayjay. Nalaka nga iba ka jag talinood ka ti apo, ngam ti application na, amwem, assessem, kita ti biyag mo, anada digiti banag nga kasla, mang pakapoy, mang shake, mang yayos ken ka. You know, identify those things. That is our duty. Responsibility tayo. Kasi masapol nga taripat tuntay ti relasyon tayo ti apo, amen? Masapol nga aywanan tayo, inoris tayo, inorture tayo, tilangan-langan tayo ti apo. Kato dadadigiti ammo tayo nga kasla mang apektar, dahito nga langan-langan tayo ti apo, kat masapol nga idil tayo, addressan tayo. Isord nga kadatay nga anak ti apo, kat bisyo, ikatan tayo. Digiti kagayem nga unbelievers, panaw, kung kunar di brother gay, kat napintas di pa nakakadwa tayo, pastor, kung tano, unbeliever ti kakadwam, digiti pagsasaritaan ko tiltilada, awan tinapintas kakabsat, deti medyo, kada kayo nga gububra mo yun, deta, no puro unbelievers ti kakadwam, kat awan na espirituan nga pagsasaritaan. Purpuro, te ko natin yung purpuro linuluko no na duma, kas jailat na di mapagsasaritaan, kat tuno agawid kan kat apo kasi di spiritual life mo na down. Dete masubsuban dete baram. So kunam Lord, digiti banag nga isot gapo nang aglami isa ka kanayon. Identify em. Kat haan kang agbalin nga maag nga ure isot bang subsub king kang kat dete isubam latta jay pamatim nga dete pasubsubsubang kalatta ka digito yun. No. You have to address these things. Masapol nga kuan tayo kabsat no kusano nga tektaltalong kat iwanan natin mula na aywanan tayo mo ti relasyon tayo ti apo. Abide in the Lord. So, deta ibaga tayo kadigiti ayatan tayo. If you love a person, sabi sa kanya, agtalinad ka ti apo. Deta't may isang ibaga ka. Number 2, kakabsat, how to gain and sustain victory. Avoid petty matters. Avoid petty. Spelling ti petty, P-E, duwa nga T, petty, tapos Y. Ayan. Avoid petty matters. M-A-T-T-E-R-S. Avoid petty matters. Amuyot petty, ti hanganasken. Issue nga padpadakkelan nga mahanganasken. Kunada nga rudket, ti tao nga masirib, kaya na nga palag-anan dete nadagsen nga problema. Ngam ti tao nga ubing-ubing, padagsanan natin nalag-an ang problema. No natakden, simple ti panangawat na, digite issues ti panagbiag. Ngam no makitam no nailasagan kad medyo dapag ko ubing-ubing ti panunot na, pagbalin na nga dakkel nga issue, digite simple lang nga bambanag. So, hanteg, baling nga nabalegi kakabsat, no tutupan tayo latam aming bambanag ti panagbiag. There are things nga ti panangituring mo ket ngilaw. Kom lang, bugawom lata na mo sangsang bea mo. Adda digiti nasisita nga banag nga makita nga potential nga makaperdi, hamong awanan dayjay, masapula sangwem. Digiti banag nga nakapaturugan no kwa aging nga na hamo maurnos. Hanagtal na ta panunot mo. Kala ni Papa gat numanggag ng agandarman dito dete kwa. Bumangon. At dati perdi na tama dama pang agsawaw dito. Kat siyempre tikwana jay agan andar lata jay makina baka isut pa kaper dyan na kuryente ba disturb mo ti karuba kan apeng agan andar lata karkarga apeng ata so ana problema so hanagtal na di panunot so digiti nga bambanag maasikaso ngano digitay lang may panggap ti issues ti karkaro baka daan, amo nga kukuan di kita, may di kita nga bambana ganda. Hana makatulong ti na espirituan, hana makatulong ti pamati. Nakita nyo kakabsat dito yung Philippians 4:2. Bagbagaak ni Ebodias, ket bagbagaak ni Sintike, ngagmaymay sa kuma tinakemda iti apo kunana. Kasi agsupsupyat da di gito, ito nga babae. Babatit nga bambanag ket kwa isot pagapapaan da. Anda pagkingkin na awatan.
Ket ti alas na no api nga magnify na kakabsat, mabalin nga no api nga in-identify na digiti dua, mabalin nga the influence da ngamin di uneg ti church. Iso nga kuna ni Paul, deta Judias ken deta Sintike, pagkapyaem man ida. Kasi ammo na nga ni Judias ken Sintike, adada influence da. Eket no isudahan nagkapya kakabsat, medyo na napintas ti langan-langan ti uneg ti kapilya. Di ngamin? Agasam tagtugaw ije makindaya nga wing, agtugaw mo dito laod ni Sintike, ije mo't ni Judias. Amen? Oh, into no naragsakak ita ako nam ket awanan da makapag pinayapa o narigad agin nisem kakabsat. So makaperdi. Kanti imatang ni Apo Dios, hanna bendisyonan iti trabaho ti Apo no adda kakabsat ti Apo nga naglinaing hanna nasaya. So kas kakabsat ti Apo, masapol nga dapan nakaawat tayo. Hanti agbalegi kakabsat no medyo ubing-ubing digiti panpanunot tayo. Amen? So, damagan day ti sarili day tangarabi. Ana da digiti issues nga hangko dapat nga nga tutupan ng isumot ti medyo kuan di panunot ko dito. Kas alisto ak nga masasair. Alisto ak nga dete iso batti ta ba nagkete dete yamon. Kasi dete ako maka. Ya? Dete dati pa nagpasensya madapan nakaawat mo. Hanga dete hana nasisita di banag. No nasisita, masapol adresam. Ngam no tingamin panunutom kat nututupak dete anan tong ti maganab ko. Dayjay ngamin ti panunutom di ende. No nga bakak ti argument anang aro dita. Nga bakak na perdi ti relasyon me so anang aro. Isipin mo yon. Di ba? Di kami naglago kat ikan no agsausaw kat amulat ta sa sabsabatan na ta kayat mo nga makagatang karuti ikan di kami. Okay? So, avoid petty matters, kakabsan. No, diinggit ta pusom, hamututupan deta kasi perjin na ka. Di kita nga issues ti pa nagbiag kat kwa, dete kasla permi kakabsat. No, dan ako offendam, ay kararag mo ko ng apo, apay nga maditrik na ka dete nga kabsat. Dete naaramid na, wano dete han na pa nang isam kanyak, kat medyo maditirik na, di ba? Amom ti unbeliever, kaput awan ti Spirit of God kadakwad, handa mo control ti bagbagida kakabsat. Datayo kat the Holy Spirit tayo, so nga mo control tayo ti bagbagi tayo. Maiturong tayo, digiti pampanunod tayo, ta dati wisdom ti Apo. We have the mind of Christ. Di kami kakabsat? Kasla iti na minsan, DJ naperjan nga ag-deliver ti saba, inta pasukin. Ag-deliver ti saba nga nakabagon, pero may nga no ti saba kakabsat. Kat na per, di differential na, tada differential na. Kakabsat di differential na. Kat dito driver, at kami dito driver nga medyo na-presko ka. Ha? Na-presko. Na-per dyan, umasidig kan dito mesa. Kat kunana, ay apay na-per dyan ka, ay ana, anati kunana, na-per dyan ka, Brad, kunana ka no ka DJ driver. Masapol mo iti tulong kunana ka no, kat ano ko na? Tisong bat na kat baribar. Kuna na kat na-deliver ko kumati saban, ano jak na perjang ko na. Dito ka numat may sa, siyempre baribar tisong bat, dito may sakit pimudo, di pidit-pidit, na pinanawak kuna na ka no. Kat kuna na ka no ka di may sakit. Salangadag to DJ kuna na. Nagbasita ba, nagpangsalsalangadan na kakabsat? DJ la pa nagkuna na nga, na-deliver ko kumano, jak na perjan. Madilat ta, jerik tanan. Aging gangahan na may bagay kayat na kat dete ada kakasta nga tattao kakabsat. Han na dete han na malaktaw di gije nga rik na nagsimple nga ba naggamno han na may kas je baga na kat kasla made badiging kuan na made madilata made kakabsat at the Holy Spirit tayo. Iso nga avoid petty matters. Ito na yung kakabsat ni you just consente talaga nga made medyo handag ka no kumakuagat handag ka vibes. Ano may other term na? Ha? Handag ka dut-dutan. Well, kasla manok nga gap-apa kakabsat. So medyo dapanlot yung nagtikapilya ya. Adadanlot na dyan. Kakabsat handag ka dut-dutan di gito eh. Ngam ko na ni Apostol Pablo bagbagaak ko na ni Judias. Napindas mo ti kuana bagbagaak ko na. Nasaya at di approach ni Apostol Pablo. Bagbagaak ko na
Ni Ibodias, ken bagbagat ni Sintike nga agmay-maysada kuma, itinakem da iti Apo. So, at dati handag kinaawatan, iti handag sabat. Issue kakabsat nga, deti may sa kastoy ko na ng awam may tagpakumbaba. Awam mayat nga deti, mangawat kakabsat ti sitwasyon. So, avoid petty matters. Ti application na kada tayo, di kiti amute nga makapa-stress, nga hante, dapat ngamin nga kwa, avoidan tayo. Ito'y bigat na lagsamin ni John Joseph. Awan itapaya, siguro na lado nga nagawid. Alam sa ni John Joseph, kuting kararag ko. Eksakto nga lumabas kami kat ada jirwar nga kwa ririing na. Oy, John Joseph kunan. Tayo nagbisikleta, exercise. Kuan. Kumusta? Madideti kwak pastor, agdulo-dulo. Ket kas jayak idi kakabsat. No ti bigat, daka mo no sino ka dakay ti agduldulo ti bigat. Dada? Managduldulo kayo, nagtutbrush ko, ko na, kas jayak idi, acid reflux. So kung naking kuha na, uminom ka ti lukewarm water, isot inom mo lang tangag balmalum, ako na, ay, woman nga rod, pastor. Maikadwa, waya am ta panunot mo. Ti may nga cause iti kwa, acid reflux, stress ti panunot. Ang mga kabsat. O rin imas pampangan mo, no stress ti panunot, madidi pa nag-digest ti chan. Agkos no ti acid reflux. Iso nga, it's not good for the health, it's not good for our spiritual life. Iso nga, masurusuro tayo nga ikararag, italag ti Apo. Kundi kita medyo pakakuan tinaknak, paka-open, dantirik na tayo. Nuhan na kailangan nga isot ibaklay tayo, di gito kakabsat, kat ikwamlatan ti Apo. Life is, ado, di giti problema ti biyag, nga iraman mo pa'y, di gita ti pampanunot mo. There's too much to think in life. Tala problema ti pamilya mo, anak tayo, is iraman mo pa ito, umapapal kat karubam, kadam amin kat, apaw, paunay nga, anyan kakabsat, nagpupuni-punan ti amin na bambanag. Avoid petty matters. I hope nga makatulong ka daday di jay. Number 3, kakabsat, rejoice in the Lord always. Rejoice in the Lord always. Kunanan Philippians 4:4. Naragsak tilatakan ka na yun. Amen. Rejoice in the Lord always. Kunanan di verse 4. Agrag-o kayo ti Apo, itikan kanayon. Ken ibagat manen, agrag-o kayo. Deta. Deti pa nagragsak tayo, haan nga gapot awan panunutan tayo nga problema. Ngam ti joy tayo, amutay ngamin, di jay nauneg, ti panakam amutay ti Apo. Diba? Nga uri ada problema kat kaslati ko ng Tito Jerry, may kondisyon di panurot nga hanagdanag kasi dakkel di pamatim. Tete nasursurom ti nagtalag ti Apo. Te ko na ti kantan, nasursurok ti agtalek ken kwa na anapatek. Di dyan, nasursuro tayong tinagtalek. Kakabsat nga dete makapagragsak tayo lata nga makaisom tayo, despite the fact nga ado dagiti problema ti panagbiag, taammo tayo nga ti Apo, tultulungan na tayo. Marik na tayo ti presensya ti Apo, ada ti ayat ti Apo, ada ti lawag nga gapu ti Apo, adapay ti bakarang nga gapu ti Apo, amen, hanlang nga lawag. O, bintar pa'y gaya. Sa Nicolas pa'y. Okay? Iso nga di daily devotions ko kakabsat kat ko imag-magnify ko ti kinasyasin ni Apo Diyos. Tapno namang rugi ka ti bigat, saan nga di problema ti pakadupiran ti riknam. Ti Apo ti dapat makitam no, nagring ka ti bigatan, makitam ti Apo, agyaman ka kingkwa na, bigbigam ti Diyos, lagipom ti kinasyasin no na the power of God, the love of God, the wisdom of God. Kat ko nam Lord, ado dagiti hangko kabailan nga arami dinita, no anyaman digiti san ko mapanunot, no anyaman digiti kasla pagkapuyak kat Apo Diyos, manginanamak ti parabor mo, itang agmalem. Dagiti panunot ko, sika kumatimang ti panunot kanya. Ate ko na ni Pastor John, think through my mind, see through my eyes, listen through my ears, love through my heart, work through my hands, walk through my feet, be glorified in my life. Rejoice in the Lord. Ti Apo ti ragsak tayo. Okay? Deta kakabsad. The reason for joy matters in life. Di rason ti ragsak mo, isot importante. Number 4, subdue yourself. Subdue. Spelling na S-U-B. D-U-E.
Eta, S-U-B-D-U-E, subdue. Subdue yourself. Tinglem, masapol kontrolem ti bagim. Dejete mo ko na nga, amom ti agparbeng. Amom ti agtakneng. Makontrol mo, subdue yourself. Philippians 4:5. Maamuan ko mga kadagiti iso amin at tao, ti kinaman nagparbengyo, ti apo adtuyen. Moderation, amuit moderation, control. Control ti sarili. Dayjay. Nangruna no, da problema tayo ti temperance nga makunaya. Tay medyo alistute nga masuksukit. Tay kunakon, dete aginggangan na may bagay kayat nagat hanagtal naga. Dete no medyo napasak na mo, surut-surutan na kalata. Dete wunangam kasto kung kunan nalataging kang umas asibay. Medyo kwando da duma. Ngam masapol kakabsat nga adda tayo iti temperance. Moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Halang mat ka ti temper dito, no digat all aspects. Pati panangan, amen. Sapol da control na, Brother Carlo, Wow, umanay tamay isang rice cooker ngayon na po yan, Brother Carlo. Umanay king katijayan? Kurang, okay. Kat itay bigat, tay Zoom, bagbagan ni Pastor Abante, upat ti pastor nga natayan. Kat addaman duwa nga pastoren kakabsat nga maopera ti puso. Ni Pastor Mario Ugto, angiogram, anatiwana pa angioplastic. Kat gumastos deta tingan nga ni 500,000. Deta kat naala kakabsat, di kita'y tabtaba. Dalaga. Wano unhealthy diet. Isong dami di kita'y prinsipyo na dumagat enjoy klatat makan itan dadakto ngayon ma-enjoyin og dasaksakit ko kunana. Ayan. Uwan nangam nakagasgastos tumot nga rot kakabsat no agsakit ti tao. Ayan talagang so, di kitang aspect. Ano ti aspect ti biyag mo nga pangyapli karam deto? Subdue yourself. Makitam nga deto madi. Masapol na kontrolem deto nga banag ti biyag mo. Identifyin tayo kakabsat. Amuyo deta, amok deta. Amok ti sarili, it's between you and the Lord. What are the things in your life that you need to subdue? You need to control. Number 5, last for tonight. Number 5, deal with your worries in prayer. Deal with your worries in prayer. Sangwem dagiti pagdandanagam babaen ti kararag. Deal with your worries in prayer. Verse 6 and 7, di kayo madanagan ti uray anya kunana. No diket dagiti suamin babaen ti kararag ken araraw agraman panagyaman. May pakaamu kuma dagiti dawdawat yu ti Dios. Ket tital na ti Dios alabsan na ti amin na panakaawat ay wanan nanto dagiti puspuso yo ken dagiti panunot yo ken Kristo Jesus. Di ba? Mindset. Tano ti panunot ket agworwori kakabsat awan hantay mga bakti panagbiag. Ma-defeat tayo no kwa. Isungan na kayat ti apo nga ti panunot tayo abus mampay ta nakapoy ket adadapay kakabsat nga maperdi kapo iti panagdandanag, panagparparikot, panagworwori. Sursurwan tayo lata ti agkararag. Ket ita kakabsat ket ada answered prayer ko hangko maibaga di jengem answered prayer kanya ket permi ragsak ti pusok nga daytoy ket bunga ti kararag. Di mo lang amugayam nga karkararag ket kasla imposiblet pa nagkunam di panunot mo ngam no imbagam ti apo dayjay nga ba nagkakabsat ket addan tolat ta pa nakasungbat na mat. Ammang kakabsat mas daaw kan tolat ta. Iso nga ibagam uray kaslawang makitam nga pagbungaan di kararag mo. Tinasisiita ket di pa nang ibagam lumag-an di riknam. Kasi naitalit mo ti apo, naikamang mo keng kuana. So deal with your worries in prayer. Ket data yung amma kakabsat, balinte nga natubker, wisdom ti ito ti apo kada tayo, mabalanse tayo ti biyag tayo, panagserbi tayo ti apo. Anday pukpukawon tayo, desire tayo agserbi ti apo. Pintas tayo ko na ni Brother Joel nga, DJ kuan na ti Domingo kat makonsensya, healthy no ko DJ Brad. Healthy nga rit na DJ. So praise the Lord.